Audio Jungle. Audio Jungle. Mekkege barsam soradım, Alla, Kabada tursam jıladım, Alla. Táwelsiz meniń elimniń jaqqan, sóndire górme shıraǵın, Alla. Nanıńnan jedik, suwıńnan ishtik, Watanım, senen kórmedim ıstıq. Urpaqqa seni jetkiziw ushın Allanıń ádil jolına tústik. Alla, Alla, Alla. Shúkir, shúkir, Allaǵa shúkir, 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 Allaǵa shúkir. Kókte suńqar, jerde tulpar, qarasam, bizdey baxıtlı kim bar? Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahil hamd. Watanım degen payǵambar sózi, Allaǵa qolın jayǵandar sózi. Haramǵa qarnı toyǵandar emes, iymanǵa júrek toyǵandar sózi. Babalar ekken balıwız baǵda, bere gór ómir baxıtlı shaqta. El-jurtım aman, bawırım pútin, ya Alla, bizdi til-kózden saqta. Alla, Alla, Alla. Shúkir, shúkir, Allaǵa shúkir, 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 Allaǵa shúkir. Kókte suńqar, jerde tulpar, qarasam, bizdey baxıtlı kim bar? Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahil hamd. Alla, Alla, Alla. Shúkir, shúkir, Allaǵa shúkir, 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 Allaǵa shúkir. Kókte suńqar, jerde tulpar, qarasam, bizdey baxıtlı kim bar? Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahil hamd. Keshke qaray zor bolıp turadı mına jer degen. Toqtadı. Toqtadı. Ana, mashina. Toqtadı, aǵalarǵa ayt, mashın keldi de. Saǵan qonaqlarǵa Beynewden kelgen. Berge. Bergesh. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Keshegide neshege kelip edik? 100 neshege deyin sanadıq? 130 ba? 131. 131. 132. 132. 133. 133. 134. 134. 135. 135. 136. 136. 137. 137. 138. 100 38. 8. 139. 139. 140. 140. Bes. Bes. Qosıw bes. Neshe? Bes. Beske besti qossa neshe? 10. 10. 10-ǵa besti qossaq? 15. 15-ke besti qossaq? 16. 15-ke besti qossaq? 100. 15, 16, 16. 17. Mınanı sana. 8. Toqta. 15 dep mına 16. 16, 17, 18, 19, 20. Áne, молодец. 20. Так, mine, doslar, házir bizge Xalıq ushın kanalınıń admini, bloger jigit, bizge Harmasanǵa keldi, ázizler. Azizbek aǵa, ne jaǵday bolıp atırıptı? Bir sizdiń neńizdi kelip kórip keteyik, proektińizdi. Sol, ne, meniń seniń videońdı qaldırmastan kórip baraman dep atırıptı. Alla razı bolsın usınday inimizden. Taǵı da bizdiń Qaraqalpaqstandaǵı blogerlerdiń báriniń videosın kórip baraman. Sonıń ushın bir Harmasanǵa kelip kórip keteyin bir sizdi dep kelgen eken. Alla razı bolsın bul jigitten de. Endi men ózim tanıstırayın dep otırman. Mına esiklerdi aqqa kraskaleymiz, Quda qálese. Násip etse, aq kraskaleymiz, ázizler. Sol bizge kómek berip atırǵan aǵalarımızǵa, apalarımızǵa bárshesine raxmet, alǵısım sheksiz. Alla razı bolsın bárinen de. Berip atqan sadaqalarıńız Alla dárgayında qabıl bolsın. Birińiz mıń ese bolıp qaytsın, ázizler. Mınaday dárejege deyin jetiwdiń ózi ańsat bolǵan joq. Sol qollap-quwatlap turǵan apanıń oqıwshılarına da raxmetimizdi aytamız. Sol watanlaslarımızǵa da raxmetimizdi aytamız. Kóplegen járdemler boldı, ázizler. Bári sizlerdiń arqańızda. Usı úyde bir gerbish qoyılǵan bolsa da, sizlerdiń haqqıńız bar, ázizler. Sonıń ushın biz sizlerge jaqsı videolardı kórsetip barıwǵa qolımızdan kelgenshe háreket qılamız, ázizler. Qáte-kemshilik bolsa, durıs túsinesiz. Ayıp etpeysiz, endi qáte-kemshilik boladı, jaslıq etip qalamız, arasında bir ashıwlanıp qalamız, basqa da nelerdi islep qalamız. Ol qáte-kemshiliklerimiz durıs túsinesiz. Sonday qáte-kemshiliklerdi kommentariyaǵa jazıp qaldırsańız, chatqa qaldırsańız, sol biz qáte-kemshiliklerdi durıslawǵa qolımızdan kelgenshe háreket qılamız, ázizler. Bizdi kúzetip barıń, bizlerdiń videomızdan uzaqlaspań. Ele de kóp jaqsı videolarımızdı shıǵaramız, Quda qálese, inshallah. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, Azik Vlogs kanalınıń bizdi uzaq-jaqınnan kórip atqan ıqlasbentler, qalaysızlar, densawlıqlarıńız jaqsı ma? Sol kúnińiz kewilli ótip atır ma? Áziz kórermenler, men Xalıq ushın kanalınıń admini Erbolat. Kópshiligińiz tanıwıńız da múmkin, tanımawıńız da múmkin. Eger tanımaytın bolsańız, Xalıq ushınǵa ótip kórseńiz boladı. Men de usınday qıynalǵan shańaraqlarǵa úy salıp atırman. Quda qálese, Marisiya apa degen temasında kórseńiz boladı. Áziz kórermenler, mine, búgin Azik aǵamızǵa Xojelige, Harmasınǵa keldik. Ne jaǵday bolıp atqan eken dep. Ótkende de bir, endi, mektepte turıp atırman ǵoy men. Sol mektepte ótkende sizge bayaǵıda bir aytıp edim ǵoy, baraman, baraman. Sol bosa almay endi kelip atırman, áytewir. Молодец. Sol, Quda qálese, video dawamında kórip barasız, Harmasınǵa kelip atırmız. Sol. Doslar, mine, kórip turǵanıńızday, ózi jas bolıwına qaramastan, usınday qıynalǵan shańaraqlarǵa usınday jay salıp bereyin dep urınıp atır. Raxmet buǵan da. Bunday xalqımızda usınday jigitler kóbeye bergey. Inshallah, sol Allahtan sorap qalar edim. Usınday jas blogerlerimiz, xalıq ushın kómeklesetin blogerlerimiz kóbeygey deymiz. Qansha kóp bolǵan sayın bizde bári awızbirshilikli, bir blogerler bári awızbirshilikli bolsa, kópti qonaq atqarar degen bar. Kópshilikten qoyan qashıp qutılmas degen. Kóp sózlerimiz bar, ata-babamızdan hesh nárse qalmaǵan, bárin aytıp ketken, hesh nárse qalmaǵan, ázizler. Kúsh birlikte degen, usınday kóbeysek, kúshimiz birlikte. Kóp, bárimiz bir jıynalısıp, usınday qıynalǵan shańaraqlarǵa járdem berip qalsaq, ya bolmasa bir awırıp jatqan, bir случайно bir awırıp, awır halda jatırǵan adam bolsa, bir adamnıń kúshi jetpewi múmkin onı shıǵarıwǵa. Eger sol blogerler bári jıynalısıp, jeti-segiz bloger shıǵarsa, áne sol kúsh birlikte degen sol поддержка berip jiberedi usındayda. Doslar, mine, bizge de Harmasınǵa kelgen eken, Alla razı bolsın. Usınday jigitlerimiz kóbeygey deymiz. Men mına neni kórseteyin dep atırman, mına aq kraskige, Quda qálese, boyaymız. Nege degende, bizge kelgen topsalardıń bári, mine, Qazaqstannan kelgen. aq topsaları. И zamokları da aq. Qaltıratpay uslap turasań, Qanat, endi áste, minekey. Bul европейский variantlar. Qazaqstanda kórip júrgen bolsańız, Qazaqstanda ustalar kórip júrgen bolsa, kelip otır. Kórip júrgen bolsańız, mına ruchkanı tanıysız. Eger qurılısta islep júrgen, ne, músápir jurtta júrgen, Rossiyada, Qazaqstanda, basqa mámleketlerde júrgen neler, sonday eksport variant bul. Eksport variant eń ádemi shıqqan, sulıw jáne. Bul erteń aqqa krasklesek, qarań, mine, qanday ájayıp jarasıp turadı. Aqqa krasklesek, minekey. Kórdińiz be, házir bunı aq ruchka bolǵannan keyin bul qońır cvette yamasa sarı cvette tursa, bul buǵan hesh qanday jaraspaydı, ázizler. Sonıń ushın bunı aq krasklep shıqsaq, aq ruchkalarımızdı qoyıp qoysaq, janındaǵı, mına jerindegi nalichnikleri, keshegide bir nalichnik dep em, ne zat dedi, ol, men ózim qısqasha qılıp aytıp atırman da. Bir zat nalichnik dep aytadı, men ózim Qazaqstanda júrip nalichnik dep úyrengenmen. Onı da aqqa krasklep qoysaq, ádemi bolıp turadı. Mınanı tesikleri bar ǵoy dep ne qılıwıńız múmkin. Bul tesikti jabıwdıń jolı bar. Qalay jabıwǵa boladı? Bunı деревянный шпаклёвка degen bar. Деревянный шпаклёвканı mınaǵan jaǵıp, tipa mına stenaǵa jaǵatın шпаклёвкаǵa uqsaǵan qutıda деревянный шпаклёвка degen boladı. Sol деревянный шпаклёвканı jaǵıp, sosın bir шлифовать etip jiberemiz. Najdak penen шлифовать etkennen keyin bul tep-tegis boladı. Tep-tegis bolǵannan keyin mınanıń cvetinde azǵantay kishigirim neni jaǵamız da, kraskanı, sodan baslap aqqa uramız. Eger mınanıń ústine шпаклёвка, деревянный шпаклёвка jaǵılıp turǵan bolsa, mınanı aq kraskaǵa urıp jibersek, ekewiniń cveti shıqpay qaladı da. Sonıń ushın birinshi mınanı shamalı ne qılıp jiberemiz. Quday qálese, ájayıp boladı, doslar. Bizdi qollap-quwatlap turıń. Usı bizdiń qoyılıp atqan Kaspi Gold kartamızǵa, Visa kartalarımızǵa, Uzcard kartalarımızǵa biyparıq bolmastan qol ushı kómegin berip tursańız, jaqsı bolar edi. Sosın jańa 93ler apanıń oqıwshıları, Pristan Álibek dedi. Álibek, Alla razı bolsın, 5000 teńge taslaǵan eken keshe. Bizdiń 93tiń balalarına bul sabaq bolsın degendey qılıp aytıp ótip ketti meni. Solar da azǵantay bolsa da ózleri jıynalısıp, motivaciya boladı usı 93tiń balalarına dep aytıp ótip ketti, Azig aǵa dedi. Mine, men ózim aytıp óttim. Sol apanıń oqıwshıları, 93tiń balaları kórip otırǵan bolsańız, Alla razı bolsın. Ózleri jeke-jeke ózleri taslaydı dep atır. Bir jıynalıp taslar, ya bolmasa ózleri jeke-jeke taslar dep atır. Alla razı bolsın usınday apamızdıń oqıwshılarına, raxmet. Sol jańa прямой эфир qılǵanımızda da aytıp atır. Azig aǵa, dım qısınba, dım uwayımlay berme. Men hesh qanday uwayımlap atqan joqpan, doslar. Bári ájayıp. Biziń kórip atırǵanıńızday, mine, proektimiz ájayıp bolıp atır. Allah usı úyge jay salınıwın qálep turıptı, álbette. Mine, keshe ustalarımız kishigirim bizge ókpelep ketti. Ketkenmen, mine, bir aǵamız keldi, otkozın islep berip atırıptı. Erte azanda, Quda qálese, erte kelip, qolımnan kelgenshe, barınsha keshke deyin otkozların islep beremen dep atır. Allah qálese, Allah sonı, usı úyge shın kewilden járdem beriwin qálese, bir maydanda, ázizler, bir maydanda úyimiz hám pitip qaladı. Sonıń ushın negativ sóz jazbastan, qollap-quwatlap tursańız, jaqsı bolar edi, ázizler. Mine, inimizge de, mine, jas bloger, Xalıq ushın kanalınıń admini, administratorı deydi ǵoy endi bılay aytqanda. Bunıń kanalına da ótip qoyamız, ázizler. Ne proektisinde qanday jumıslar bolıp atırıptı. Даже men videosın, rasın aytqanda, qolım tiymey atırıptı, biraq kópshilik blogerlerdiń videoların kórip baraman. Qaldırmay kórip baraman, endi desem hám boladı endi. Máselen, endi Nukus Online, Rinur Boom, ózimizdiń saqıy insanlar, mısalǵa, Fazıl aǵa, jáne de, mine, Qaraqalpaq qızı hám taǵı basqa blogerlerdiń báriniń videoların men ózim kórip, kóplegen tanıytın adamlar bar. Videolarda blogerlerdiń bárin tanıstırıp shıǵaman. Taza blogerler qosılsa, mine, doslar, búgin biziń Qaraqalpaqstanda qansha blogerler bar? Olar kimler? Qanday kanallarda, qanday videolardı alıp shıǵadı dep tanıstırıp ótemen. Sonıń ushın men подписаться bolıp qoyǵanman barlıq blogerlerge. Bul ne degeni? Подписаться bolıp qoyǵanda, sol videonıń astında qızıl подписаться degen túyme boladı. Sonı basqannan keyin ústinde qońırawsha shıǵadı, úsh qońırawsha. Eń ústindegi всени basqannan keyin ol video sizge kelip turadı. Sonday men bárine подписаться bolǵanman, ol qálesem hám, qálemesem hám sol video kelip tura beredi. Sonıń ushın kelip turǵan videonı qızıqlılaw tema qoyadı da, bir adamǵa tartatınday qızıqlılaw tema qoyadı обложкасına. Kiresiz, kóresiz videonı. Sonday, doslar, qızıqlı videolardı shıǵarıwǵa qolımızdan kelgenshe háreket qılamız. Mına inimizdi kóp videoların kórip atırman. Bul da qızıqlı videolardı alıp baradı, jáne sóylew sózleri de jaqsı. Jas bolıwına qaramastan, usınday qıynalǵan shańaraqlarǵa jay salıp berip atqan eken. Alla razı bolsın. Bunı aytıwdan sharshamayman. Nege degende, qaraqalpaq jasları ushın usınday sharayatlar jaratılǵan. Bul sharayattı qoldan bermey, usınday qıynalǵan shańaraqlarǵa járdem berip turayıq. Erteńgi kúnde kim bolıp ketetin Allah biledi onı. Allah biledi. Bul endi úlken oqıwlarǵa túsip, úlken adam bolıp ketiwi múmkin. Hákim bolıp ketiwi múmkin. Onı hesh kim bilmeydi. Даже prezident bolıp ketiwi múmkin. Sol gezleri usınday qıynalǵan shańaraqlarǵa jay salıp berip edim degen oy boladı. Qattı ózinen ketip atqan gezde de, "Oh, toqta, men waqtında sonday zatlardı isledim ǵoy. Qoy, bitta páske qaytayın," degen ne boladı. Usınday, doslar, usınday qıynalǵan shańaraqlarǵa járdem beriwińizdi sorap qalamız. Bul dúnya waqtınshalıq, 5 kúnlik bizge ne bergen Allah taala, 5 kúnlik namaz bergen. Sol 5 kúnlik dúnyada jaqsı sózlerdi jazıp, usınday qıynalǵan shańaraqlarǵa járdem berip qalayıq. Ázizler, sizlerden, bizdiń videodan uzaqlaspań, keyingi videolarda kóriskenshe saw-salamat bolıń.